Sous le voile doré d'un soir d'automne, Élisabeth marchait le long du sentier bordant la rivière. Le vent léger portait avec lui des feuilles rousses, des senteurs de terre humide et le parfum des souvenirs. Chaque pas la rapprochait du vieux pont de bois où elle et Antoine s'étaient rencontrés pour la première fois, là où leur cœur avait commencé à s'apprivoiser. L'amour est comme une plante, il a besoin de soins pour fleurir. Cette pensée revenait sans cesse, telle une mélodie qu'on ne peut oublier. Elle se souvenait de leurs premiers échanges maladroits mais sincères. Antoine avait dit en riant « Les yeux sont les fenêtres de l'âme, et dans les tiens je me suis perdu ». Élisabeth sourit, se rappelant comment cette phrase avait réchauffé son cœur glacé par les doutes et la solitude. Elle pensa « L'amour vrai ne connaît ni temps ni distance », car chaque moment passé loin de lui n'avait fait que renforcer son attachement. Alors qu'elle approchait du pont, un parfum familier éveilla tous ses sens. Les feuilles craquaient sous ses pas et le reflet du soleil couchant dans l'eau semblait danser pour elle. Et là, sur le bois patiné par le temps, Antoine l'attendait, un sourire timide et sincère aux lèvres. « Mieux vaut avoir aimé et perdu que de n'avoir jamais aimé », dit-il doucement, brisant les barrières invisibles des mois de séparation. Leurs regards se croisèrent et Élisabeth sentit son cœur battre à l'unisson avec le sien. Ils s'assirent au bord de l'eau claire de la rivière. Le ciel s'embrasait de teintes orangées et violettes, comme si le monde lui-même célébrait leur retrouvailles. Antoine brisait le silence. L'amour ne se commande pas, il se reçoit. Élisabeth hocha la tête, consciente que chaque geste, chaque mot échangé avait été une pierre posée dans la construction patiente de leur lien. Ils parlèrent longtemps, de leurs peurs, de leurs rêves, de leurs erreurs et de leurs espoirs. « Qui aime bien, pardonne bien », murmura Élisabeth, comprenant que leur histoire n'était pas parfaite, mais belle dans son imperfection. Antoine, prenant sa main, ajouta « Aimer, ce n'est pas se regarder l'un l'autre, mais regarder ensemble dans la même direction. » Élisabeth sourit, sentant une chaleur douce envahir son cœur, comme si chaque mot résonnait avec la vérité profonde de leur amour. La nuit tombait lentement, et les étoiles apparaissaient, scintillant comme des promesses oubliées. L'amour véritable ne s'éteint jamais, il ne fait que changer de forme, pensa Élisabeth. Les souvenirs douloureux s'effaçaient devant la lumière de ce moment partagé. Ils se rapprochèrent, silencieux, laissant la rivière et le vent témoins de leur tendresse. Le silence se fit complice, et Antoine chuchota « L'amour ne se mesure pas aux paroles, mais aux actes et au silence partagé. » Élisabeth répondit avec douceur « Le cœur ne vieillit jamais quand il aime. » Ensemble, ils regardèrent les étoiles, écoutant le murmure apaisant de la rivière et le froissement des feuilles, sachant que leur histoire n'en était qu'à son commencement. Leurs mains se serrèrent, les doigts entrelacés, comme pour ne jamais se lâcher. Antoine sourit et dit « L'amour est patient, l'amour est doux. Il ne se vante pas et ne cherche pas son intérêt. » Élisabeth sentit une larme de joie glisser sur sa joue et elle répondit « L'amour est un trésor que l'on découvre chaque jour. » Avant de se séparer pour rentrer chez eux, Antoine la regarda avec intensité et dit « Les plus belles histoires d'amour ne sont pas celles qui durent, mais celles qui font vibrer l'âme. » Élisabeth, le cœur léger et les yeux brillants, sut que leur amour venait d'entrer dans une nouvelle saison, prête à défier le temps et les tempêtes. Ils marchèrent côte à côte vers la ville, échangeant des souvenirs et des rires. Élisabeth pensa « L'amour ne se prédit pas, il se vit. » Les lampadaires allumaient leur lumière comme pour guider leurs pas, et la rivière continuait de murmurer à leur passage. De retour chez elle, Élisabeth s'assit près de la fenêtre et observa la lune reflétée dans l'eau tranquille. Elle pensa à tous les proverbes qu'ils avaient cités, et réalisa que chacun d'eux contenait une parcelle de leur histoire. « Aimer, c'est trouver sa richesse hors de soi », murmura-t-elle, comprenant que l'amour vrai n'était pas seulement dans les grands gestes, mais dans la constance et la sincérité. Et sous le ciel étoilé, alors que la nuit étendait son manteau sur la ville, Élisabeth sut que leur amour était devenu un poème vivant, un fil invisible mais indestructible qui les reliait à jamais. L'amour est la poésie des sens et l'étoile qui guide nos pas. Aucun proverbe ni parole ne pourrait jamais vraiment résumer ce qu'elle ressentait. Et pourtant, chacun d'eux avait semé une graine dans son cœur. Cette graine venait enfin de fleurir, et elle savait qu'elle ne fanerait jamais.